Nov yog ib lo lus txhawb siab kuv hais rau nej thiab kuv hais rau kuv thiab. Xws li rau rau siab kawm lus Suav na, rau rau siab kawm lus Suav thiab kawm me ntsis lus Askiv lus Mis Kas xyaw thiab kom koj txawj tham lus Askiv thiab txawj tham lus Mis Kas ua dog ua dig xyaw rau lus Suav na yom. Koj yeej keej lus Suav dua lus Mis Kas mas yom, yuav tsum kawm lus Mis Kas xyaw thiab. Vim li cas kuv ho hais no? Vim rau qhov tias xyoo 2021 lwm xyoo xwb na, lwm xyoo xwb ces teb chaws Suav ntawm no thiab teb chaws Nplog na yom, lawv yuav qhib txoj kev tsheb fais fab, lawv yuav qhib txoj kev tsheb hlau ntawm Suav ntawm no mus txog rau hauv Vias Cas na yom, nram Yus Nas nrad mus txog rau hauv Vias Cas na. Thaum lawv qhib tau lawm yuav zoo li cas? Thaum lawv qhib tau kiag lawm na, thaum lawv pab kaj hais tias siv no na yom, cov laus pav uas muaj muaj nyiaj nyob rau teb chaws Suav no, cov neeg muaj nplua nuj nyob rau teb chaws Suav no na, lawv yuav nqis tuaj mus hauv teb chaws Nplog. Lawv yuav nqis tuaj mus rau hauv ces lawv yuav tuaj mus ua tej npaus lis xav, tuaj mus tsim tej npaus lis xav, tuaj mus tsim tej npaj pham hoo hem, tej niag khoom ub no ua ntau tsav ntau yam li loj, loj li loj ntau li ntau nyob rau hauv xwb. Thaum no lawv yuav nrhiav cov neeg txawj lus Suav na, lawv yuav nrhiav cov neeg paub lus Suav xws li lawv yuav sib txeeb nej na. Vim rau qhov lawv tuaj mus ua npaus lis xav no ntau heev nyob rau hauv lawm ces nej cov paub lus Suav na ces tsis txaus rau lawv ces thaum no lawv sib txeeb nej. Lawv sib txeeb yuav zoo li cas? Xws li thaum lawv sib txeeb nej lawm, lub npaus lis xav tom los paub koj, lub npaus lis xav tom no los paub koj, thaum no ces lawv sib txeeb koj ces lawv tias, o, kuv muab nyiaj ntau mus ntau rau koj, kuv muab ib hlis 10 lab rau koj, koj ua hauj lwm rau kuv. Lub tod tias, o, kuv muab ib hlis 15 lab kiag, koj ua hauj lwm rau kuv. Thaum no nej cov paub lus Suav ces yuav tau ib txoj hauj lwm zoo ua, lawv sib txeeb nej no ces nej xam maj toj las qhav rau li, o, kuv ua hauj lwm rau koj mas koj muab 20 lab rau kuv lawm, kuv ua hauj lwm rau koj mas nyiaj hli mas 15 lab, 20 lab lauj. Na thaum no ces koj kuj tau ib txoj hauj lwm zoo thiab. Yog li ntawd no yog ib lo lus uas txhawb dej siab thiab txhawb kam lees cai thiab yog ib lo lus uas muaj tseeb tiag. Nco ntsoov, niaj hnub no lawv twb xom na yom, lawv twb niaj hnub tso Facebook tias 2021 lawv qhib txoj kev tsheb hlau ntawm Suav no mus txog rau hauv Vias Cas rau hauv teb chaws Nplog na. Thaum lawv qhib lawm zoo yam li nyuam qhuav kuv hais. Yog li ntawd, peb muaj los qhia lus Suav txhua txhua hnub, tiv tam peb thiab koj thiaj li pom peb qhia lus Suav txhua txhua hnub. Peb yuav los qhia nyob rau lub sij hawm thaum 10 moos txog ntua rau 1 moos na yom. Nyob rau lub sij hawm no na peb yuav tso ib daim video los yog ob daim video li ntawd na. Koj pab tiv tam thiab peb yuav tso li no txhua txhua hnub es kawm lus Suav peb kawm mus ua ke. Nco ntsoov, lwm xyoo xwb koj yuav tau ib txoj hauj lwm ua. Yog li no xwb, sib ntsib dua, bye bye, sib ntsib dua tag kis, bye bye. Mob lub sab ua luaj li nuav, ib txuj kev hlub muaj pib xwb tsis muaj xaus, tsis tau koj.